Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ramsapathar along JJM scheme lakh lakh tangka padamdet aphi semi Ramsapathar havar arat atum mesen kejun lang longledet. Raki ahormu pen banghini atum Borpathar raikom saiki arideng kachingnang. Assam Minister Pijush Hazarika West Karbi Anglong an nangkahumri. Adivasi akhei atum ta All Party Hills Leader Conference along pensi cherap chetudunpo pusi pherangke amei along pen pachini pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Keduk kelak atum aphan joike pen mesen kejun alang kepale-etji aphan pusi Central Government atum pen Jal Jeevan Mission, JJM scheme semi deng ponlo. Labangso JJM scheme pen Karbi Anglong atok anu rong rup along an semi mesen kejun alang avarsai kepi ponji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi sai deng ponlo. Bonta contractor inut banghini atum tangka mek keduk ajok pensi ongdung ahavar along penke labangso JJM scheme pen pini anta lang ejoi anta kejun longle atum dobom lang. Lasonsi Singhason MAC constituency kepar pon Ramsapathar havar arat atum semi JJM scheme pen mesen kejun alang avarsai kepi ponji aphan pusi kedamtang 2021 lapen 2022 apharman tangka 46,96,546 an atangka semi hok ponlo. Lapen labangso asai keklem ponji aphan semanrai si arpu deng ponlo, mate contractor asai semi klem ponlo. Ramsapathar PHC along kedotang asai hem along amatsi salok dun chot pensi lang kepang penji atengki selam dun chot penke kedo-an atangka semi kecho panglimdetlo. Lang kefilterji aphan semi selamledetsi labangso lang kesa-ur thektik inghan alang asonsi chemandetlo. Ramsapathar PHC pen JJM scheme atum pangrumpet pen boring ta ipon pedetsi athak alangroi alang pensi rat atum aphan piponlo. Bonsemi athak alangroi semi non abangke kethep-et ajok pensi rat atum aphan semi kedamtang 2023 aningkan abangke rat atum aphan semi lang pipon un-edetlo. Laso aphuthak contractor Sumanrai aphan semi batai batai phone pen pachinilo. Bonsemi Sumanrai abang semi ardi enpon pedetlo. Lapen non aphi ke laso aphuthak pachiniji aphan semi contractor Sumanrai abang semi phone dengledet tik pusi Ramsapathar PHC asai hem along keton kelang abangphu pen pachini pon. Neli men ke, neli ladak ke, neli men ke Lawrence Ingti pulo. Lasi dak ke Ramsapathar PHC a-scheme lo. Seta neli ke JJM kali, neli ke department amonit. Seta me ladak aphrang ke lang pilongverlo. Ke non pining lo, chuning lo. Chuning 2023 pen February achiklo pen non pining, non July anlo lang pilongle, ington-ikkoklo. Lasi alang kepilongbom abang ke adon arong abang ke aphrang ke rong thom, Borsing Tisso, Paplang Tokbi, lapen ke Paplang Tokbi arong, pen dak Ramsapathar Terang arong. La lang hala kedo adim dam along automatic aroi langroi pensi van, amat langroi bihek, amat lang krenghak, kedo adim krenghak. Lasi la adong krenghak amat lang bonchek, along kaprek si boring si bonaiji pu seta menon puta bonai nela. Em pidet pen pilong lang. Chiklo jonthom ne ke lang pilong lang, JJM klemdet pen ke, lapen det ke anke hala dam ta krenghak lo. Amatsi la neli department amonit si dak ke honbom. JJM ta vang ke vangbom he, chevangbom. Seta me lang supply pimo ave amat vangvervedet, lason jala he. Pu la PHC nathu pen pubon, JJM atum ke, latum ke lapu lang dokok pen, mane lapu la lang, mane alang dokok pen supply ji, ke supply ji atum mati, anke lang avedetlo, anke latum ta supply mo avedetlo, anke department atum ta nanglangle, anke la JJM atum ta lang avedet amatsi anke latum ta vangvedetlo, lason jalo. Anke la hai hai la pini repairing ta hala angsong tanki ta repairing lo, la filter ta lo, reservoir ta lo, pump house ta latum repairing lo. Akimi kekim pu tum. Akimi kekim ke la aphrang adim si repairing dunchot. Acha, acha. Aki aphrang la department pen kekim, PHE pen kekim ahem khasi repairing kroi chot. Ke 2023 February chiklo pen pining 2024 ta jo non July anlo. Lasi laso dak angbong ke pilongledetlo. Si kesung thektik lang abang ke ladak abang pachini onglo. Office adam-olo. Pen office la PC office damlo. Anke contractor atum aphan pu-olo. La SO atum aphan ta pu-olo. Anke SA atum aphan ta pu-olo. Contractor abang Rai. La Diphu asor lo he. Acha. Laso Suman Rai si la keklem, laso JJM along a contractor lo. Lasi la ta non ke aphi angno ke chevangve la lang ke avedetlo pidongledetlo pu abirta ta pale-olo, a report ta pi-olo he. Kopilo la na? Mane tangka nangpapatbe ke oson ke vangji pusonsi na sonsi nangthakthak. Ramsapathar along ke PHE lapen JJM scheme alongvetsi kedo rapet ajok pensi labangso havar arat aphan ke joike pen mesen kejun alang avarsai longponpo pusi labangso havar arat atum ke ning arong chipipon rentilo. Bonsitame labangso ning arong kachipipon amang mun keheman asonsi cheplangdetlo. Athe labangso havar arat aphan ke JJM scheme pen mate PHE department atum pen sitame lang alang pom abang sengpon chok pen ke lang kipi chiklo jonni jonthom pen ingtonkot pen aphi ke penang an abang ke ningkan isi nangchoktanglo. Ramsapathar havar arat atum aphan lang imu sitame pipon thekthedetlo. Labangso havar arat atum ke lang ejoi kejunji aphan ta kesung thepik, lasi JJM scheme lapen ke PHE atum pen sitame asai cheklem pamera rat atum aphan mesen alang kejun avarsai kipiji aphansi Ramsapathar havar arat atum pen chiningripon. Ma hok alam lo abang ke ningkan isi lo lang pipe. Ningkan isi. Ningkan isi pura lo. La duty keklem atum ta cheklem nangdetlo ho athaksi. Langteng alongsi ho athak he. Pabuchan pu ba asamang alongsi haladak isi alang kebonai do, atingki bonai lo. Saphap he. Anke latum na chedamdedetlo bo. Hektum ke ho laso ahut EM he kum hala ne laso ahut kevang ahut, ningjedunri thandunri. Pusonsi ningjedun rong rong ke. Neli abang avedet, laso abang ke ahok alam lake, neli abang ave. Oh, ladak public health along laso ahut kevang ahut he. Mane ahok alam thanri lapu ya? Oh. La komat ni laso abang mane alam abang ke neli chiningde he, neli abang avedet mati di. Neli theknedet mati laso. Lasi ningkan isi lo bo, kepipe abang ke. Pi. Alang pi. Apai abang kepi. Abang ko junlo. Ningkan hini thom ni lake junlong he laso dak abang ke. Si soi, 12-13 ma bak do tahai po. Lang ke long. Dak ke. Joko bat ningjedun hai abang avedet ke. Oh, pani hai abang ni longle. Kejun longle ke kam chethelo. Longni longthom vet ke ring kedo ta. Ke government. Ningkan isi denglo pini. Chuning isi ke-an kejun ik longle he, chuning pe pik ipin lo. Netum la ring alangsi jun ikbom ya. La je pipe ta nanglelele. Pipe ta avelo, la ring alangsi chesoi ikbomlo. Cheng ahut ke jun ik long he, non aphi an ke la aroi ta lang vekdet ma hedi, jun ik longlelo non aphi an ke. Karbi Anglong raikom saiki atum pen kedo kechoktok ajok pen ongdung raki ahormu lapen ke raki beha klembang asomai nep ingnang pon longlo. Borpathar raikom saiki atum pen arnivang sitame NH 39 tovarpi Kakrajan naka checking along keton kelang asai kereng bom ason thakthaksi Jakong niphai 12 adap porphai 8 apor malom pen Dimapur anat pen kevang bom I-20 AS 01 BP 4004 along raikom saiki atum pen kehonthe kedo ajok pensi labangso akar aphan pasangdunsi labangso akar along sitame kiri kekruk asai dengponlo. Raikom saiki atum pen labangso akar along kiri kekruk asai dengdunsi sabon home koyan longponlo. 10.840. 11 point Ahom along pen raki hormu mate drugs gram 350 man longponlo. Labangso raki hormu mate drugs pen raikom saiki arideng kachenang chek atum Mohammad Yahi Khan lapen ke Tanvir Hussain banghini ta Dimapur asor pusi pangthekpon. Raikom saiki atum pen labangso raki hormu lapen kachenang chek abangphu atum aphan cheparedengponsi karju pater tok asai sitame dengponbomlo. Jangmi niphai 12 arni West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlopon Tumpreng Forest IB mate Kopili aroi along lang kanglum-et along an kahumri dam. West Karbi Anglong arlo sitame Bithung Rengthama constituency keparlopon Rongkhang constituency arlo constituency kethom arat atum lang kethe pen kechechak nangver ajok pensi langroi along sitame kilometer 15 alongle akangtui kethokponji aphan Water Resources Department atum aphan pinkhatpon tanglo. Kedamtang sitame penang an adim along anke kangtui alongle sitame thokponlo. Bonsitame ajahak adim kangtui kethok adim along an abangke penang an akimi a-scheme sitame dengpon thupo pusi Cabinet Minister Pijush Hazarika pen ningjepon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen patirpiponsi, lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen patirpiponsi kevang Selang Paipai achiklo niphai 15 aphi penke chiklo jonthom apharman Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang pulingtin along pen sitame kahumri asai dengponsi ko-anba sorkar atum pen kachingthur asai kelong kelongle aputhak rat atum pen chikithanponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Bangso ajai mek along Cabinet Minister Pijush Hazarika, MP Amarsing Tisso, CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLAs, EMs, MAC lapen kaprek prek manpeng kethirum ta chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. আজি আচলতে মই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এটা কাম লৈ আহিছিলোঁ। আমি 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি আৰু বৈঠালাংচু সমষ্টিত, মানে আমাৰ এই MAC সমষ্টিত তিনিটা পৰে, ৰংখাং, বিথুং আৰু কপিলীত 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি বনাব লাগে। এই মথাউৰিখিনি বনালেই আমাৰ এই অঞ্চলত বানপানী নাইকিয়া হ'ব বুলি সকলোৱে কৈ আছে। সেই কামখিনি চাবলৈকে আহিলোঁ আৰু মই বৰষুণৰ কাৰণে একেবাৰে ছাইটলৈ যাব পৰা নাই, এতিয়া হয়তো যাবলৈ চেষ্টা কৰিম। কিন্তু প্ৰতিশ্ৰুতি দি গ'লোঁ, 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি বাৰিষা শেষ হোৱাৰ লগে লগেই বনোৱাৰ কাৰণে আৰম্ভ কৰিম। পৰ্যায়ক্ৰমে কৰি আছোঁ। যোৱা 3 বছৰত এইখিনি জেগাত আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ ডিপাৰ্টমেণ্টে প্ৰায় 75 কোটি টকা দিছে। এইবাৰো আমি 30-35 কোটি টকা দিম। এতিয়া পৰ্যায়ক্ৰমে আৰু নিশ্চয়কৈ কৰিব লাগে, কৰিব লাগে আৰু কৰিবলৈ ব্যৱস্থা কৰিম। ছাৰ, এটা কথা, বাৰ বাৰ ৰাজনৈতিক দলবিলাকে অভিযোগ দি আহিছে যে ৰাজ্যই পৰিষদৰ ক্ষমতা হ্ৰাস কৰি আহিছে। মইতো কেতিয়াও নাভাবোঁ। মই ক'লোঁ যে এই ৰাস্তাটো সন্মুখত যিটো ৰাস্তা দেখিছোঁ, এইটো অসম চৰকাৰে এক্সট্ৰা টকা দি 950 কোটি টকা দি বনাইছে। আজি ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ ডিপাৰ্টমেণ্টে, মই আচলতে ইয়াতে পইচা দিব নালাগে, কাৰণ এইটো ট্ৰান্সফাৰ্ড ছাবজেক্ট। তাৰ উপৰিও যোৱা 3 বছৰত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ ডিপাৰ্টমেণ্টে 100 কোটিমান টকা দিছে। BTRত মই যোৱা 3 বছৰত 350 কোটি টকা দিছোঁ। ঠিক তেনেকে ডিমা হাজাওতো দিছোঁ। ক্ষমতা কৰ্তন কৰিলেতো আমি টকা কাঢ়িহে লৈ যাব লাগে। আমি উল্টাই প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ টকা আনি ইয়াত দিছোঁ। আমি আচলতে ছিক্স শ্বিডিউলত এক্সট্ৰা টকা দিব নোৱাৰোঁ, এইটো নিয়ম। কিন্তু আমি ছিক্স শ্বিডিউলৰ মানুহখিনিক ভাল পাওঁ, ছিক্স শ্বিডিউলৰ মানুহখিনিৰ প্ৰতি আমাৰ কৰিব লগা কাম আছে, তেখেতলোকৰ প্ৰতি দায়িত্ব আছে। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ পৰা সেই কথা সদায় শিকিছোঁ। সেইকাৰণে ওপৰঞ্চি টকা আমি ইয়াত দি ইয়াৰ কাম কৰিছোঁ। ক্ষমতা কৰ্তন কৰিলে টকা কাঢ়ি লৈ যায়, ক্ষমতা বৃদ্ধি কৰিবলৈ টকা আৰু দিছোঁ আৰু দিম। Jakong niphai 12 arni Adivasi Suraksha Samiti Party Karbi Anglong District Committee lapen ke APHLC atum chelangsi pherangke amei kangni pon. Non kachari bom BJP asorkar lapen kedamtang kachari ahut Congress asorkar atum pen sitame Adivasi akhei atum aphan thangnat kelang pon ave. Lasi National Political Party atum pen ke thangnat sitame ning chethe ave tanglo. Lasi non kevang selang arni bagi Regional Political Party mate APHLC alongsi jakong harang pidunsi kepahaidunji aphan sitame cherap chetodunpo pusi Adivasi Suraksha Samiti Party Karbi Anglong District Committee pen Michael Keshav pen pherangke thengdu ningje pon. আজি এই APHLC পাৰ্টীৰ লগত আমি আজি সন্ধি কৰিছোঁ। তাৰমানে আমি একেলগে কাম কৰিম। আমি দেখিলোঁ BJP, Congress, বিভিন্ন দল, AJP এইবিলাকক দেখিলোঁ, কিন্তু আদিবাসীৰ কাৰণে একো নকৰিলে। আনকি আমাক যিটো ST দিব লাগে, তাৰ পৰিৱৰ্তে আমাক BJPয়ে ঠগাই আছে, ঠগাই আছে, কংগ্ৰেছেও ঠগালে। এইকাৰণে আমি এতিয়া regional party, local পাৰ্টিক আমি ছাপোৰ্ট দিম আদিবাসীসকলে। আৰু আমাৰ যি পাবলগীয়া প্ৰাপ্যখিনি তেওঁলোকে পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলক অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু নিশ্চয় পাম বুলি আশা ৰাখিছোঁ আমিবিলাক। আৰু এদিন নিশ্চয় যদি আমি এই দলটোক আমি যদি জিকাব পাৰোঁ বা কিবা কামত ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ, নিশ্চয় একদিন আমি ছাকচেছ হ'ম। এই আদিবাসী সুৰক্ষা সমিতি non political party হয়। আৰু এতিয়া আমি তেওঁলোকক ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি আমি মানে এতিয়া APHLCক ছাপোৰ্ট দিম। আৰু এইবাৰ তেওঁলোককে ইলেকশ্যনত আমি জিকাবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু আমাৰ প্ৰাপ্যখিনি পাবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। দেখিলোঁ, ষ্টাডি কৰিলোঁ গোটেইখিনিক, তাৰ পিছতে দেখিলোঁ আমি একোৱেই নাপাওঁ। কমিটিৰ মানুহখিনি আহিছোঁ, কমেও 11-12 জন, খালি অকল কমিটিৰ মানুহ, ৰাইজ। তো তেনেকা আমি এতিয়া গৈ মিটিং চিটিং কৰিম আৰু আমি এতিয়া অৰ্গেনাইজ কৰিম গোটেই কাৰ্বি আংলং। আৰু আমি মানে ছাকচেছ কৰাম। Adivasi akhei atum an sitame APHLC alongsi nangcherap nangchetudunpo. APHLC aparty atum ke kecheng ahut pen sitame Karbi Anglong along kedo inglong aso akhei pen chenglok, Okhomia Adivasi pen chenglok, kaprek kaprek inglong aso akhei atum an si keraikomji aphansi sai klempon bomlo. Lapen kevang selang arni pen sitame APHLC atum ke lapuson asai sitame nangklem bompo pusi APHLC amaiphu IAS retired J I Kathar pen pherangke athengno ningjepon. এইটো আমি অপেনলি সকলোকে কৈ আছোঁ যে আমি ট্ৰাইবছসকলক অসমীয়া খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলক আৰু আদিবাসীসকলৰ প্ৰব্লেমছটো সমাধান কৰিবলৈহে আমি যুঁজি আছোঁ আৰু সেইটোৱে যুঁজি থাকিম। আদিবাসীসকলৰ তেওঁলোকে 1778তে তেওঁলোকে শ্বিডিউল পাইছিলে। শ্বিডিউল পাইছিলে 1778, 1778 চনত তেওঁলোকে শ্বিডিউল পাইছিলে। বহুত আগৰ কথা। সেইকাৰণে আমি পিছতহে পাইছোঁ। সেইকাৰণে তেওঁলোকক আমি এইটো আমাৰ মাজত জইন কৰিব নালাগে বুলিতো এইটো এটা কেৰেক্টাৰটো বেয়া বুলিয়ে ক'ব লাগিব, এনেকুৱা যদি আমি কওঁ, নহয় জানো? সেইকাৰণে ভাল কথা নহয়। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে তেওঁলোকে আমাৰ লগত থাকিব লাগে। এণ্ড মোৰ অভাৰ, তেওঁলোকে 1836 চনতে আহিছিল হ'বলা আছামলৈ। বহুত আগৰ কথা। ছিক্স শ্বিডিউলটো 1951তহে হৈছে। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে they have got the right to stay, এইটো বুলি। আৰু যিটো তেওঁলোকে এতিয়া বিচাৰি আছে schedule tribe status, সেইটো আমি ফাইট কৰিম, এছেম্বলিত ফাইট কৰিম। আমি যদি এতিয়াতো ছজন MLA হ'ব, ছজন MLA যদি আমি জিকোঁ বা ছজন নহ'লে এজন হ'লেও আমি ফাইট কৰিম। আৰু আমি এখেতসকলৰ সহায় লৈ, আমাৰ ইউনাইটেড হৈ, সহায় বুলিও নহয়, এইটো ইউনাইটেড হৈ আদিবাসী, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া, ট্ৰাইবছসকলৰ যিমান আছে, চব ইউনাইটেড হ'লে আমি আমাৰ এই নৰ্থ ইষ্টৰ ভালৰ কাৰণে আমি কাম কৰিব পাৰিম। তেতিয়াহ'লে কোনে সংঘাত সৃষ্টি কৰিছে? BJPহে সংঘাত সৃষ্টি কৰিছে। আৰু তেওঁলোকে এতিয়া আকৌ এটা খুব বেয়াকৈ আকৌ সৃষ্টি কৰিছে যে KPLA বুলি এটা আকৌ ফৰ্ম কৰিছে, এক্সট্ৰিমিষ্ট গ্ৰুপ। এইটোকে BJPসকলে ফৰ্ম কৰিছে, এইটো মই চিধা ক'ব পাৰোঁ। BJP চৰকাৰে এইটো ফৰ্ম কৰিছে। আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত এথনিক ভায়লেঞ্চ আকৌ কৰিবলৈ সেইটো কৰিছে। আৰু Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.